thiaj kuv ua haj tsaug, tsaug rau sawv daws thiab cov kwv cov tij, cov neej cov tsa, cov nej tuaj koom kuv mob cov thaiv thiab mob neeg ces thiaj xeeb nkawd rooj mov ua rau nws hlob txawj. Kuv ua tsaug rau nej. Kuv yog ib tug tub ntawm lawv thiab tiag tiag mas hnub no ces peb niag ntiav cov xib hwb tab sis mas peb cov xib hwb busy tag lawm. Ces kuv thiaj los muab Vajtswv txoj lus rau peb kawm, ua tsaug rau Vajtswv, ua tsaug zoo thiab qhov kwv mob kev thaiv mob neeg yim thiab txiv Xeeb nej ces muab lub sam xeeb no rau kuv los muab Vajtswv txoj lus rau peb kawm on behalf ntawm nej niam na yog. Kuv yuav muab Vajtswv txoj lus hnub no rau peb kawm me ntsis kom peb los pom tau hais tias leej niam zoo yog li cas tiag. Ntau ntau zaug peb pom tej tib neeg hauv lub ntiaj teb no mas hu ua poj niam no mas coob coob os, tab sis leej niam zoo mas tsis tsawg tus. Mas nws zoo li ntawd yog tias poj niam xwb no ces yeej coob coob, tab sis niam zoo mas tsawg tus thiaj li muaj tus niam zoo thiab. Peb yuav los saib Vajtswv txoj lus li qhov no, es kom peb los saib qhov no hais tias peb paub tias Vajtswv txoj lus ces li cas rau peb txog leej niam. Yog li ntawd, niam hlob Txawj, wife or a mother, if he is both, he is twice blessed indeed. Yeej Godfrey Nguyen hais li no hais tias, tsis muaj ib tug tib neeg kws yuav ua neej zoo yog hais tias tsis muaj ib tug poj niam nyob rau nws qab. Yog tus kws muaj ib leej niam zoo thiab tseem muaj tus poj niam zoo thiab, es nrog tus txiv neej ntawd mas tseem zoo tshaj ob npaug ntxiv. Yeej tseeb rau qhov no. Ces hnub no cov brother kws nej los celebrate niam hlob Txawj lub age kws nrog peb nyob ntev ntev, nws tsis yog los celebrate lub hnub nyoog hais tias nyob ntev ntev xwb, tab sis yog los celebrate qhov hais tias as a mother, yog ib leej niam zoo. Tsis yog lub hnub nyoog nyob ntev yog qhov zoo, tab sis yog ib leej niam muaj lub laj lim tswv yim txoj kev txawj ntse nyob nrog tej tub ki, qhov ntawd yog qhov zoo. Yog li ntawd qhov no haj yam worth it tshaj qhov kev kws peb los celebrate lub hnub nyoog nyob ntev. Vaj Lug Kub nyob rau hauv phau ntawv Paj Lug tshooj 6 nqe 20 rau nqe 23 hais li no hais tias, My son, observe the command of your father, and do not forsake the teaching of your mother. Bind them continually on your heart, tie them around your neck. When you walk, they will guide you. When you sleep, they will watch over you. And when you awake, they will talk to you. For the command is the lamp, and the teaching is the light, and reproof for discipline and the way of your life. Nws hais li no hais tias, me tub, no yog leej niam cov lus, me tub, mloog koj txiv tej lus qhia, thiab nco ntsoov koj niam tej lus ntuas. Muab tej lus ntawd coj los cog rau koj lub siab, thiab muab khi rau ntawm koj lub caj pas. Thaum koj taug kev, tej lus ntawd yuav coj koj txoj kev. Thaum koj tsaug zog, nws yuav saib ntsoov koj. Thaum koj sawv, nws yuav nrog tham rau koj. Thaum koj nco txog tej lus ntawd, tej lus ntawd yuav zoo li lub teeb ci rau koj, es tej lus ntawd yuav qhuab ntuas koj thiab yuav coj koj lub neej. That's how the mother's teachings. Peb ua neej nyob mas ntau ntau zaus yus txiv txawj txawj qhia yus thiab, tab sis yus txiv tsis nrog yus. Amelikas thiaj li hais li no hais tias, father yog tus protect, tab sis mother is a nurture. Leej txiv mas lawv txawj txawj hais yus, tab sis txiv cem tag txiv lawm, txiv tsis nrog yus nyob, tab sis niam yog tus nrog yus nyob. Mas yog li ntawd nqe Vaj Lug Kub no thiaj li qhia tias leej niam thiaj hais rau tus tub tias nws peb tus plus, nws zoo tib yam thiab. Nws txiv tuag ntxov ntxov lawm tab sis nws nrog nws niam nyob. Nws niam yog tus tu nws dhau ib tug vaj ntxwv tib yam. That's how mother teach the son. Qhov no tseem ceeb. Yog li ntawd qhov no muab relate rov qab los rau hais tias niam Hlob Txawj, koj yog ib leej niam, koj tej lus qhia, koj tej lus ntuas impact los rau tus tib neeg lub neej. Kuv muab saib rau kuv lub neej, kuv yog ib tug tub ntsuag, kuv txiv tuag ntxov ntxov thaum kuv muaj 5 xyoos. Kuv nco ntsoov hais tias yog kuv tsis muaj tej tus niam, kuv cov niam hlob nrog peb lub neej nyob es peb raws, tej zaum lub neej no yuav tsis txog kuv thiab. Kuv nco qab ntsoov li puas tas uas ob niam Thai hais, kuv nco qab kuv suav pob kws yog kuv kawm los ntawm niam Hlob Txawj thiab. Nws hais thaum ub mas kuv tsis paub dua tau hais tias kawm xam phaj no mas yus tsis paub tias xam phaj yog dab tsi. Tab sis suav lub pob kws hais tias suav pob kws ib ob peb plaub mus txog 10 yog kawm los ntawm hlob txawj. It's a lesson. Peb nyob teb chaws Los Tsuas tus tib neeg txawj suav pob kws tus ntawd twb yog tus neeg ntse. Puas yog li ntawd? Luag tsis tau hais tias yuav mus txawj nyeem ntawv, tsis yog yuav txawj mus dab tsi, tsuas yog tus txawj suav lub pob kws tias ib ob peb xwb twb yog neeg ntse. Thaum yus txawj suav pob kws tag yus mam txawj mus suav tab teev, puas yog? Yus mam paub hais tias ib txiaj yeeb, ob txiaj yeeb, tsib txiaj yeeb yog ib laj, yog ib poom. Learn from the piece of corn, kws koj suav ib lub ntsiab pob kws zuj zus. Thaum no los li ntawd, vim muaj tej lus no nyob rau cog rau yus lub siab. Lawv tham txog kev kawm ntawv, yus tsis paub tias kev kawm ntawv yuav mus kawm ntawv li cas. Tab sis hnov cov laus hais tias mus kawm ntawv ua neeg tsim txiaj, lo lus ntawd yog los ntawm cov niam, kuv yog niam hlob txawj li no, lawv tham txog kev kawm ntawv. Yus mam muab lo lus ntawd cog coj rau yus lub siab tias mus kawm ntawv. Kuv tau thaum ntawd kuv mus kawm ntawv hauv peb tsev neeg tsis tau muaj tus txawj ntawv, kuv yog thawj thawj tus kawm ntawv hauv peb tsev neeg. Kuv tau mus nrog lawv pw hmo puav nram tsev rau Hlob Tooj Luj lawv kawm ntawv, Hlob Koom Txoos lawv kawm ntawv, I believe. Es yus tsis tau mus xyaum ntxuav qhov muag yog kawm ntawv. It's a lesson to learn. Es qhov no kuv thiaj tias yog qhov privilege rau kuv. Es cov tub puas tau hais tab sis kuv ho tau coj los muab hais tias kuv coj los rau peb thiaj prove that yes, a mother teaching is a worth it to learn. Yog li ntawd nws hais ntxiv li no hais tias leej niam yog tus muaj lub tswv yim nco tau leej txiv tej lus coj los ntuas tus tub tsim txiaj. Tau ntau zaug peb ua neej nyob ces yog leej txiv ntuas xwb ces txiv lo lus mas zoo li no very simple yom, peb txiv lo lus na tsim txiaj na no xwb, yus tsis paub tias tsim txiaj yog dab tsi. Thaum koj ua yuam kev ces nws rov qab los hais tias cas tsis tsim txiaj ua luaj no xwb tag li ntawd. Ua yog li ntawd no yog peb cov txiv cov lus os, tab sis leej niam mas leej tias me tub os, ua li no koj txiv thiaj tsis cem os, ua no koj txiv thiaj tsis ntaus os, nquag os, no yog niam. Ho txiv li mas txiv mus suaj tos mus txiv kiag hais kiag lub phaj tias tsim txiaj li xwb ces yog everything kom nws to taub. Ho koj phiv ib qho ces tsuas los hais tias cas tsis tsim txiaj tag npaum no ces thaum ub mas nrhiav nplawm xwb, cov laus na nrhiav nplawm lo rau yus xwb ces yus paub tias qhov tias tsim txiaj thiab tsis tsim txiaj, yog tsis tsim txiaj ces tsim txiaj no ces tsis mag nplawm, ho tsis tsim txiaj ces mag nplawm. Nws zoo li ntawd. Nqe ntxiv hais li no hais tias, nyob rau phau ntawv Paj Lug tshooj 31 nqe 26 rau nqe 27 no hais tias, She opened her mouth in wisdom, and the teaching of kindness is on her tongue. She looked well to the way of her household, and does not eat the bread of idleness. Hais li no tias leej niam yog tus qhib nws lub qhov ncauj hais lus thaum twg yog tej me lus ntse ntsuav. Nws tus nplaig yog nrog qhia txog txoj kev ua neeg zoo. Nws coj nws lub neej ua tus yam ntxwv zoo rau nws tsev neeg. Nws tsev neeg tsis noj tej zaub mov uas yog cov neeg pluag noj. No yog leej niam. That's how a mother is. No yog leej niam txoj kev qhia peb ua neej. Es yog li ntawd ntau ntau zaug peb ua neej nyob, peb yuav tsum tau nco hais tias li puag ta kuv hais ntawd ntau ntau tug poj niam, tab sis tsawg tsawg tus thiaj yog leej niam. Leej niam yog tus coj lub neej zoo tshaj plaws rau tsev neeg. Nej mus saib hais tias tsev neeg twg yog lawv tsim txiaj, tej tub tej ntxhais ua neej tsim txiaj, tej tub tej ntxhais ua neeg paub tab, tej tub tej ntxhais ua neeg txawj ua neeg ntse, lawv niam tsis yog neeg ruam. Lawv niam tsis yog neeg ruam. Tseev tus txiv ntse yog tus poj niam ruam, ces nws tsuas qhia tau nws ib leeg kheej ntse xwb os. Tab sis yog tus poj niam ntse, es tus poj niam tsim txiaj mas nws qhia tau tag nrho nws tsev neeg tsim txiaj. Michael Jordan thiaj hais li no, My mother is my root, my foundation. She planted the seed that I base my life on, and that is the belief that the ability to achieve start in your mind. Michael Jordan txhais no tias kuv niam yog lub cag, yog lub plag, qhov chaw uas cog lub noob rau kuv lub neej. Es qhov kuv ntseeg qhov ntawd cia li dhau ciaj rau kuv lub hlwb es coj kuv ua kuv lub neej. No yog ib tsev neeg twg muaj ib tug niam tsim txiaj, muaj ib tug niam zoo, Ces tsev neeg ntawd tsim txiaj. Vaj Lug Kub thiaj li qhia hais tias ib leej niam ib tug poj niam tsim txiaj mas tsim txiaj tshaj tej pov haum, tej diamond piv tsis tau tus poj niam tsim txiaj los yog leej niam tsim txiaj. Yog li ntawd qhov ntawd ib tug neeg ib tsev neeg tsim txiaj nws tsis yooj yim. It take a mother. Cov neeg Hibru thiaj li hais ib zaj li no hais tias, yog hais tias txoj kev ua ib leej niam yooj yim ces peb cov txiv neej ua niam tag, tab sis txoj kev ua ib leej niam tsis yooj yim, yog li ntawd peb cov txiv neej thiaj tsis muaj ib tug ua niam li, cia leej niam ua leej niam xwb. Ces kuv muab xaus rau President Abraham Lincoln hais li no: No man is poor who has a godly mother. President Abraham Lincoln nws hais li no hais tias tsis muaj ib tug tib neeg pluag yog hais tias lawv muaj leej niam coj lub neej zoo nyob rau hauv lub neej. Ces tsis muaj ib tug, tsev neeg pluag yog leej niam nkees xwb, tsev neeg ruam yog leej niam tsis ntse xwb. Yog ib tsev neeg muaj leej niam zoo ces tsev neeg. Yog li ntawd qhov no qhov tseem ceeb, qhov no tsis foom koob hmoov rau niam Pob Txawj. Es Vajtswv pab rau koj tau muaj lub neej nyob ntev, es kom peb tej xeeb leej xeeb ntxwv, peb cov kwv cov tub, peb tseem nco koj tej kev koj qhuab koj qhia peb, coj peb ua peb lub neej, qhuab ntuas peb ua peb lub neej, es kom peb loj hlob, peb nco tau koj tej lus qhia, es peb coj los piv rau Vajtswv txoj lus thwj, es qhov no yog qhov yog, qhov no qhov tseeb, es Vajtswv foom koob hmoov rau koj, es peb koom siab ua ke peb thov Vajtswv. Me nyuam, peb tus Vajtswv ua tsaug rau koj rau hnub no, ob nkias thaiv ob neeg yij, kwv Hum Xeeb ua tsev neeg, npaj rau rooj zaub rooj mov yog txoj kev zoo siab, nco txog tej txiaj tej ntsig ntawm lawv niam, kws yog koj pub ua niam rau lawv lub neej, ua txoj kev sov siab rau lawv tsev neeg, ua txoj kev paub tab coj los ua cob qhia ua lub teeb ci rau lawv tsev neeg pom kev. Es Vajtswv tsis yog lawv xwb, tab sis nws tseem ua lub teeb tsa rau lwm leej lwm tus kws nyob ze lub qhov muag qhib pom kev ua lub neej tib yam. Es ua tsaug rau koj Vajtswv, es me nyuam thov koj foom koob hmoov rau niam Pob Txawj, pub rau nws muaj txoj sia txoj zog nyob ntev, pab rau nws cev nqaij daim tawv lub dag lub zog, es koj yog tus Tswv koj zoo kawg nkaus. Es Vajtswv ua tsaug rau koj txoj lus, koj txoj lus qhov no pub rau peb hais tias yog leej niam zoo tsev neeg yuav muaj txoj kev kaj siab, es tsev neeg yuav tau txoj kev zoo, tsev neeg ntawd yuav tsis tau txoj kev txom nyem. Yog li ntawd tus Tswv koj txoj lus yeej tseeb, ua tsaug rau koj, es koj foom koob hmoov rau peb tej tub tej ki tej xeeb leej xeeb ntxwv, tej niam tej txiv kws cov tseem yog niam hnub no, es Vajtswv kom peb txawj cim tau nco tau tej lus koj qhia rau peb, kom peb ua peb lub neej haum koj siab Tswv Yexus. Es ib puas tsav yam no peb txhaj taij thov koj ntawm peb tus Tswv Yexus koj lub npe, es peb tuav Tswv Yexus koj lub npe thov. Amees.